Danki Torin, dama i kabayeronan, medio di komunikashon, felis atardi. Na promé lugá, danki pa akseptá e invitashon pa presensiá, pa ta presente na nos konferensha di prensa kaminda nos a duna informashon mas a fondo riba e akuerdo ku a firma ku Enseler djabièrnè último ei i manera a splika kaba lo duna tambe informashon di parti di Civil Aviation i di parti di siguridat. Sigur di un djadomingo i mi ta kontentu ku e presensia di boso mirando tambe e importansha di e tema aki pa nos pais, manera ta bisa landsbelang. Manera ta konosí kaba, djabièrnè último ei 27 di yanüari a firma un akuerdo di un sosten finansiero ku gobièrnu lo duna na kompania InselAir den oranan di anochi i apesar ku a manda Un komunikado amplio di informashon tòg nos a heta nesesario pa duna mas informashon di di boso ku boso koperashon na komunidat i tambe e background nesesario kaminda esaki ta rekerí. Mi por bisa tambe den kurso di siman Inselair mes pa medio di su presidente komisario i e tim di maneho nobo lo duna informashon tambe. Nos presente na Jerusalem ta e stuurgroep ku a pinta kan enkaminá e trayekto aki pa gobièrnu ku ta di persona, Minister di VVP, Ruth Camelia Römer, Minister di Finansia tambe señor Kenneth Gijsbertha i tambe presente presidente di e komishon ku a konsehá gobièrnu riba e trayekto aki presidí pa señor Etienne Eijs. Papiando di e e komishon tòg pa duna un stap bèk, e komishon a haña enkargo pa konsehá gobièrnu riba kon pa salvaguardiá osea mantené aksesibilidat i tambe e konektividat aéreo Pa pueblo di Kòrsou. E ta importante pa menshoná esei i no ta trata solamente di aksesibilidat pa nos bishitantenan, osea turistanan ku ta bishitá nos isla, pero tambe e sigurá e mobilidat di nos komunidat, di nos pueblo den region i tambe naturalmente otro paisnan ku ta importante na mundu, mirando naturalmente ku nos ta un isla. Dus esei ta e konteksto den kua a instituí e komishon aki i nos tin ku pensa riba konektividat, por ehèmpel bishitanan familiar, interkambionan por ehèmpel deportivo, kultural. Hopi importante tambe ta e grupo di empresario ku ta dependé di e konektividat aki pa nan hasi negoshi, pa nan sirbi nan klientenan. I un otro aspekto importante tambe ta e asina yamá medische uitzendingen, por ehèmpel pa Medellín. Pues tin un konteksto mas amplio ku nos a bini ta trata na salvaguardiá, pero mirando e situashon agudo di InselAir tabata konfrontá pa motibu di falta di likides i mirando tambe ku e kompania aki Tabata esun ku ta proveé mas tantu di e servisio aéreo pa e e paisnan ku mi a menshoná. Entre otro por menshoná naturalmente islanan Hermana, Aruba, Boneiru i tambe Sint Maarten. Si nos kue Boneiru mes ta dependé 80% di e servisio di InselAir pa loke ta e konektividat, asesibilidat. I tambe naturalmente nos por pensa riba Colombia pa loke ta medische uitzendingen. Dus e enfoke di kon InselAir ta pa reskatá e aporte di InselAir na konektividat na promé lugá. I tambe tin ku figurá ideanan tambe e petishon ku InselAir hasi na gobièrnu pa un asina yamá bridge financing i ta p'esei a focus riba InselAir promé. Un bia mas, kiko ta e motivashon i punto di salida di gobièrnu? Manera bo bisa kaba, pa salvaguardiá e konektividat i mobilidat di nos pueblo, primordialmente e islanan den region, inkluso Aruba, Boneiru i Sint Maarten. Tambe tin ku tene kuenta e aporte ekonómiko, e signifikashon ekonómiko di InselAir pa nos pais i lo mi amplia un tiki mas riba esaki i teniendo kuenta tambe ku na e momentonan aki bo no tin un kompania alternativo o sea un un kompetidor ku lo por remplasá lokual InselAir ta proveé inmediatamente. Naturalmente ta dependé. di e scenario y e capacidad di un compania, pero esaki, hasta si e tin permit, e lo por dura 3 pa 6 luna prome cu e por bula, teniendo cuenta cu certificacion, habilidad di availability di con bisa, avion, etc. Y e por dura te cu 5 aña. Kiermen, pa nos ta realista, cu si InselAir stop di bula, tambe dura hopi tempo prome cu otronan den un mercado liber yena e bashi aki. Nos kier duna tambe un bista riba e laga bisa impacto y nificacion socioeconomico di e compania InselAir pa nos pais. Y mi ta kere algun di boso por a mira algun portret ta circula riba medio social di aeropuerto bashi y mi ta kere esaki toch manera bisa, "A picture speaks a thousand words", ta dunando un indicacion caba kico por nifica si InselAir pa un motibo of otro stop di bula mañan. Djis pa comparti algun cifra cu nos a haya, por ehempel, di Oficina di Turismo, cu ta mustra cu pa loke ta stay over visitors cu pa Corsou, di 2007 pa 2016, esaki ta alrededor di 795 mil turista total. E total di day trippers nan tambe tin un aporte importante pa Corsou den e periodo aki, tabata 148 mil, casi 149 mil turista. Y tambe e bishitantenan total den e periodo aki di 2007 pa 2016 tabata casi 1 miyon turista. 944, pero laga nos rond af na boven na 1 miyon. Y e market share kiermen di total di turistanan cu ta bishita nos isla, esaki den e mesun periodo di 2007 pa 2016 tabata na alrededor di 18.8% di totalidad, cu un peak na 2014 di 33.6% y ultimamente esaki a yega na 20% mas o menos den aña 2016, mirando naturalmente e dificultad cu e compania a bin ta encontra. Si InselAir stop di bula, si nos coy e visitor nights tan so, esaki nos lo perde 625 mil of 626 mil turista. Kiermen e ta significante. Y CHATA tambe nos a haya indicadornan similar, cu ta papia di room nights cu lo drop di 302.8 mil, mas o menos. Y tambe e entrada, si bo coy e room nights y multiplica esaki pa ADR, nos ta papiando di 55 miyon dollar. Pues un aporte significativo, esaki ta nifica pa loke ta e entrada pa hotel na Corsou. Y cu nos perde esaki e impuesto cu nos ta cobra for di e alojamentonan aki, nos ta papiando di 6.9 miyon florin den un aña. Un otro stakeholder cu naturalmente ta hopi importante ta e aeropuerto mes. Pesey mi a referi na e portret di aeropuerto bashi, cu departures nan so di InselAir, esaki ta InselAir specificamente, nos ta papiando di 7.252 riba un aña, nos bisa 7.000 pasahero, y tambe e airport tax, e passenger facility charge, esey nos ta papiando di alrededor di 12 miyon florin pa aña. Y entrada mes di cap relaciona cu InselAir, aki nos ta papiando di 5 miyon pa aña, cu ta 50% of mas di nan entrada. Kiermen di mi ta kere un dia mas e portretnan ey ta duna un bista real. Pa loke ta e parti macroeconomico, manera a presenta tambe recientemente den parlamento, nos ta papiando di 1.800 pa 2.800 cuponan di trabou, un aporte na nos producto domestico, nos GDP, di 3% pa 5%, laga nos tene conservativo, pero esey, bo por bisa caba ta suma un 250 miyon florin pa aña. Kiermen di esey ta djis pa pone e montante di e aporte aki den un contexto mas grandi. Y pa loke ta wage tax cu social premium, prima social, nos ta papiando 11 miyon florin pa aña. E bista ta mas amplio, no tin intenshon pa duna hopi sifra pero ta djis pa duna un indikashon kiko esaki ta nifiká. I nos tin ku kòrda tambe riba tur e profeshonalnan ku ta brinda servisionan den region, ámtenarnan ku tin ku biaha pa hasi trabou, ku tur ta dependé di InselAir pa e konektividat i naturalmente pa InselAir direktamente e finansiadónan, e lendersnan manera nos ta yama nan, tambe empleadonan ku tambe tin nan entrada pero tambe tin nan obligashonnan finansiero, nan hipotek por ehèmpel, i tur esunnan ku ta proveé produkto i servisionan na InselAir, leveranciersnan, tur esaki lo wòrdu impaktá. Ke men di e ripple effect, e ola ku lo pasa den nos pais pa loke ta un impakto negativo si InselAir stòp di bula, simplemente mi por yam'el enorme. E ora ei nos ta bai na e rekomendashonnan di e komishon i tambe e kontenido naturalmente di e akuerdo. Manera nos a bini ta presentá kaba e komishon a duna un konseho i pa loke ta InselAir esaki ta nifiká ku den e kombersashonnan lo a bini na promé lugá un plan di stabilisashon pa atendé ku e problemátikanan mas agudo operashonal i esei mester keda kla den un periodo di un luna. Tambe mester bin un business plan ku mester keda kla den un periodo di tres luna pa yega na un solushon struktural, un asina yama long term solution, ku ta inkluí e buskamentu di un partner stratégiko. E akuerdo entre gobièrnu i InselAir naturalmente ta akapará e parti mas grandi di e sosten finansiero i a kombiní ku InselAir ku gobièrnu lo pone disponibel 33 mion florin. Esaki no ta un inyekshon di kapital, e ta un finansiamentu i p'esei mes e ta un leningsovereenkomst den kua tin 33 mion florin disponibel i esakinan lo keda Bo por bisa pasá pa InselAir den tranches. Ke men no ta asina ku nan ta haña e sèn mesora, nan lo haña esaki segun e plan di stabilisashon ta rekerí. E durashon di esaki ta pa un periodo di sinku aña i den kua tambe gobièrnu lo risibí interes segun e wettelijke rente. E finansiamentu aki naturalmente tin su kondishonnan pero tambe su derechinan mará kuné, su seguridat ku ta konsistí di asina yamá pandrecht, bo bisa derechi riba e akshonnan di InselAir i tambe vruchtgebruik. Uso bo por bisa di e derechinan di InselAir na rason di 51%. Esaki tambe ta mará ku un derechi di voto ku gobièrnu lo tin di 51% di e votonan. I ora nos ta referí na InselAir nos ta piando di tres kompania. Mi ta kere esei tambe ta importante pa splika ku e ta kubri, ora nos ta referí na InselAir, E ta kubri InselAir International ku ta e kompania di Kòrsou, InselAir Aruba i tambe Best Value ku ta e lease company. Te men di asina e gobièrnu lo tin bista i lo tin bo por bisa a lo ménos 51% derechi di voto riba e tres kompanianan aki. I kualke montante ku rekuperá for di esènan ku ta retené dor di Venezuela òf na Venezuela tambe lo bini pa gobièrnu si esaki materialisá. Manera bo bisa e sènnan lo wòrdu pasá pa InselAir segun e plan di stabilisashon ta wòrdu ehekutá. I e ta wòrdu skrutiná tambe pa e komishon di InselAir ku lo keda eksistí. Ke men di promé ku esei a wòrdu pasá pa InselAir e ta wòrdu skrutiná i aprobá pa e komishon di InselAir. I e gastunan tambe ku lo wòrdu kubrí ta gastunan operashonal. Ke men di ta den e fase inisial mi ta kere bo bisa operational losses, ke men di gastunan. E pèrdidanan ku e kompania tin i tambe gastunan di mantenshon etc. En todo kaso, e sèn no ta bai pa paga debenan bieu, es mas InselAir mester keda koriente ku su obligashonnan finansiero. Den e akuerdo aki, gobièrnu a kumbiní tambe parti, lami mei parti di governance. gobernashon di e kompania, pa asina ei nos tin bista riba e kompania, bista tambe naturalmente kon e sènnan ta wòrdu laga bisa wòrdu utilisá i tambe kon e plan ta wòrdu ehekutá i a komindí e ora ku e akshonistanan aktual di InselAir pa nombra ku gobièrnu lo nombra dos komisario. Den e kaso aki gobièrnu a nombra señor Anton Kaspersen, konosí pa boso tur, eks direktor di Aqualectra, un eksperto ekonómiko finansiero i tambe un eksperto riba e áreanan di regulashon. Tambe gobièrnu ta nombra Lars de Brabander, ku ta un eksperto di kompanianan di aviashon i tabata country manager di KLM Caribbean. I konhuntamente, dus huntu, ku e akshonistanan aktual a nombra e presidente komisario ku ta dòkter José Jardim, eks minister di Finansa i tambe naturalmente eksperto finansiero i ekonómiko. Gobièrnu tambe a nombra dos persona pa reforsá, bo por bisa, fortalesé e tim di maneho. I esaki ta konsistí na promé lugá di e presidente ehekutivo, e executive chairman di e management board di e tim di maneho ku ta Gilles Filiatrault. Gilles Filiatrault ta un un hende ku tin, bo por bisa, amplio ekstenso eksperensha den kompania di aviashon i últimamente tabata enkargá ku maneho i turnaround di Air Madagascar, BWA i LIAT. Kemendi e ta tin eksperensha tambe den Karibe. E presidente ehekutivo aki lo representá e kompania InselAir manera ta bisa in en buiten rechten i tambe lo tin un voto desisivo. Kemendi komo presidente di e tim di maneho kaminda ta nesesario e lo tin e desishon final. Tambe sumamente importante gobièrnu a kumbiní ku nos lo nombra e direktor finansiero, e CFO, manera nan ta emele den e kaso aki ta señor André Delger ku ta ex CFO di cap ke meta konosí ku e sektor di aviashon i tambe tabata traha i laborá na un di e Big Four accountant companiesnan na Kòrsou. E plan di stabilisashon naturalmente esei mester keda kla promé ku un di febrüari, nos a bisa den un luna di tempu. En breve esaki ta e plan ku mester sirbi pa normalisá operashon di InselAir. Pa stabilisá na promé lugá e situashon di likides, manera nan ta bisa den kualke turnaround plan, Stop the bleeding. InselAir naturalmente den korto tempu mester kuminsá hasi ganashi atrobe. Mientrastantu tin ku traha riba un plan di negoshi, un business plan, i esei tin tres luna tempu p'e, mester keda kla na fin di aprel. I e plan di negoshi aki lo forma parti di e strategia i lo ta e plan ku mester yuda ku e trayekto di privatisashon, esta buska un partner stratégiko pa InselAir. Awor, kiko nos por kompará esaki kuné? Mi ta kere boso sigur ta sigui desaroyonan internashonal. E ehersisio aki ta nada nobo, nos por kompar'é ku e bailoutnan ku nos a mira na Hulanda, por ehèmpel den ABN AMRO na 2008, SNS na 2013, tambe na Merka nos a mira despues di e krísis finansiero ku gobièrnu mester a bailout AIG, Freddie Mac i Freddie Mae na 2008, pero tambe algu despues di esei na 2009. A reskatá ku por bisa e e auto industry dor di bail out i duna aporte na General Motors, Ford i Chrysler. En bes di esei nos tin ku kompará kuné, pues e ehersisio i e aporte finansiero ta temporal. Gobièrnu su meta ta pa sali bèk mas lief posibel for di e kompania, manera nan ta yam'é segun un exit strategy. Pa logra esaki, pasobra nos ta haña hopi pregunta tambe over di e rutanan, esei nos ta laga na e tim di maneho pa splika mas en detayes, pero e rekomendashon ta, e intenshon ta pa, manera Insel mes a bisa, downscale e operashon, I bula rutanan manera ami ta yam'el e ABC Plus, e mene rutanan interinsular i otronan ku ta importante. pa nos poblashon, o sea ku ta tambe profitable ke mende ku tin ganashi riba dje. Pero pa tin un servisio optimal i uso di e kapasidat i rekursonan mester downscale e operashon i naturalmente tur esakinan pa hasi todo lo posibel pa garantisá e resultado i e invershon al final. Awor e otro pregunta ku ta bini dilanti ta dikon InselAir si i no e otro kompanianan òf e situashonnan den pasado. Mi ta kere nos a splika e impakto ekonómiko, nos a splika tambe ku awor aki no tin un alternativa, meskos ku tempu di DCA. Tabata tin otro kompanianan ku ta duna servisio i ta importante pa nota tambe ku na e momentu ei ku DCA a deskontinuá operashon, gobièrnu a inisiá tambe un trayekto pa buska un partner ku lo start un kompania lokal, un locally based airline. Esaki no a duna fruta. Mi ta kere un di e diferenshanan mas grandi ku e situashon aktual ta ku e tempe ya bo no ta tin un kompania mas pa ofresé. Dus esei un komparashon. Den e kaso di DAE tambe tabata tin un InselAir ku tabata operashonal i ta kubri diferente di e òf tabata sòru pa e konektividat ku mi a deskubrí awor ei. I mi tin bisa tambe ku Insel a tuma over diferente personal i rutanan tambe si mi no ta erá ku DAE tabata bula. Te mendi ta tin un alternativa na e momento ei ku no tin aworakí. Pa loke ta partner stratégiko esei nos ta figurá komo un parti klave di e plan di reskate aki i pa klarifiká, E inbershonistanan internashonal ku ya Insert ta papia kuné, e kombersashonnan ei lo kontinuá i kualke otro potenshal partner òf inbershonista internashonal ta liber pa aserká InselAir pa un posibel partnership. Kemendi e akuerdo ku gobièrnu a firma aki ku Insert no ta stroba esaki pa tuma lugá, al kontrario, Nos ta kere esaki ta yuda pasobra bo ta mantené e kompania operashonal pa asina ei bo tin algu di ofresé i si e plan di stabilisashon wòrdu ehekutá bo tin algu mas sólido pa ofresé. Pues e kombersashonnan lo sigui i gobièrnu un bia mas no tin interes pa mantené e derechi di retenshon òf inbolbimiento den e kompania di aviashon aki. E perspektivanan kiko esaki ta? Tin preguntanan ku ta bini ku si e plan aki ta garantisá pa ta eksitoso? Klaro ku no. Manera nos sa InselAir ta un kompania bo por bisa ku ta operá den un ambiente kompetitivo, sigur pa loke ta trata e industria di aerolínea, pues tin su riesgonan mará ku esaki. Pero loke ta duna nos e comfort ta cu estudionan y consehonan cu nos a ricibi en todo caso a cu InselAir tin un derechi di existencia. Tambe su track record mes, mi ke men awor aki kisas e ta confrontando dificultad, pero ta un compania cu tin mas cu dies aña di existencia y mirando e interes actual di diferente compania, potencial partnernan strategico, esey tambe Ta un afirmashon ku InselAir tin un derechi di eksigensha semper i kuando ku e ta wòrdu manehá segun un plan ku ta operashonalmente profitable, osea ku e ta duna ganashi. I tambe lokual gobièrnu a hasi, i mi ta kere boso lo ta di akuerdo ku esaki, ta sòru pa apuntá ekspertonan a base di nan eksperensha, A base di profilnan ku lo duna sigur e parti di seguridat si nos papia nivel di supervishon i den e tim di maneho. I e medionan finansiero naturalmente den e promé lunanan lo ta esensial pa sòru pa InselAir keda operashonal i duna un bon servisio na su klientenan. Kontrali na esaki lo mi bisa e probabilidat ku si gobièrnu no hasi nada, Lo ta hopi haltu pa ku na kontinuashon di InselAir. Osea, si gobièrnu no hasi nada, probablemente lo nos no tin InselAir mas. O solamente e e probabilidat lo ta haltu. Djis en breve, kiko ta e maneho di gobièrnu? Maneho di gobièrnu, manera nos sa, no ta pa partisipá. i laga bisa ta den e negoshi di kompanianan di aviashon. Esaki ta un ehersisio ku gobièrnu a hasi pa salguardiá konektividat pa nos poblashon, ke mendi den kuadro di landsbelang. Pa loke ta e maneho di aviashon, i kisas kolega por amplia kirak riba dje, e maneho ta open sky, ke mendi tur kompania ku ta kumpli ku e eksigenshanan por bini na remarke pa permit. No ta asina ku gobièrnu tin un maneho di mantené un monopolio pa lokual ta aerolinianan. Ke men pa nos splika esei tambe pa klarifiká. I p'esei mes e komishon Insel ta kontinuá, ke men tin pa monitor ehekushon di e trayekto aki, e plan di stabilisashon i e business plan i e buskita pa partner stratégiko, pero lo sigui konsehá gobièrnu riba konektividat en general. Men esei ta un tarea ku ta keda kontinuá. Finalisando mi ke bisa ku splikando esaki, e ehersisio aki no ta nesesariamente pa salba InselAir, ta pa salba konektividat pa pueblo di Kòrsou, pues no ta bai pa Insel, ta bai pa Kòrsou, ta bai pa nos ekonomia i sigur e parti di reputashon di Kòrsou komo nos aeropuerto, nos hub logístiko, nos sektor turístiko. I finalmente mi ke kompartí Un sita ku mi a haña di un siudadano awe meinta, un bon yu Kòrsou, ku ta bisa, In any moment of decision, the best thing you can do is the right thing. The next best thing is the wrong thing. And the worst thing you can do is nothing. Doing nothing, señores, no tabata un opshon pa e gobièrnu aki. Danki. A base di e splikashon ku Minister kolega Rhuggenaath a trese dilanti no tin muchu mas pa keda agregá di parti di mi persona komo Minister di Finansa. Loke mi por bisa ta ku no tabata fásil pa por a duna un konseho positivo pa ku e krédito aki di na promé lugá, òf a lo ménos nos mi pone den otro konteksto. Departamento di Finansa tabata ta hopi estricto, pero den bon comparacion cu otro ministernan colega y tambe e trabou grandi cu e comision a haci, nos hunto a conclui cu e decision aki ta esun miho na e momentonan aki. Tambe como Minister di Finansa logicamente mi tin cu un responsabilidad primordial pa wak e finansasnan di nos comunidad y garantisa cu esaki ta wordo maneha den manera responsabel. Ta p'esei mes, na momento ku a yega na akuerdo tambe pa e kredito aki, el a bai bou di kondishonnan sumamente estrikto. Tur e kondishonnan ei ya kaba señor Minister Rhuggenaath a trese nan dilanti. Di nos banda, nos lo sigui vigilá henter e proseso. Korektamente, no ta asina ku ta e montante total mes momento ta wòrdu pone disponibel, no, ta segun e operashonnan ta tumando lugá e plan di stabilashon, stabilisashon, perdon, i tambe e komishon ku ta sigui asistí gobièrnu ta na momento ku e duna nos e señal ku tur kos ta okey, den momento ei nos lo sigui ku e parti di e otro transhesnan eventual ku ta bai tin mester. Pero ta kana e kaminda tambe di Insel Air pa yega na un partnership i nos ta spera i ojalá ku ora ku tin stabilisashon tin mas klaridat Insel Air lo por haña un partner tambe i na mes momento ku nan haña un partner outomátikamente gobièrnu tambe ta for di di tur e proseso ei. Ta kere ku esaki ta sufisiente? Kualke pregunta ku bini nos lo por kontestá eventualmente, pero lo ta bon e ora ku nos por pasa pa e parti di seguridat. Safety di aviacionnan etcetera cu ta cay cerca minister colega Suzy Camelia Römer. Mi indulgencia, mi kier a probecha tambe expresa gratitud pa e trabou cu e comision a haci pasobra e ta siguramente extenso y mi ta kere y e detayesnan cu señor Eis lo provee un tiki y tambe lo por mira con profundo e trabounan cu e comision a haci cu ta consisti tambe primordialmente di nos propio expertonan local. Danki. Sí, danki señor minister. A wòrdu puntrá na mi si mi por a agregá algu. Mi tin ku bisa ku e dos ministernan tabata eigenlijk kompletu. Ta tin gewoon algun anotashon ku mi a hasi ku mi a pensa ku ta bon pa agregá. Señor minister a trese dilanti ku por ehemplo e kantidat di e ku NCLR ta kubri 80% di buelonan entre Kòrsou ku Boneiru. Mi ke agregá aserka ku 100% entre Kòrsou i Aruba, 100% entre Sint Maarten i Kòrsou. Esei ta trese kuné ku e echo ku tin e konekshonnan ei bo ta hasi tambe otro lugánan asesibel den Sur Amérika. Ke men di InselAir tambe ta fungi komo un konekshon entre parti nort di Karibe i Amérika i parti zùit. Por ehemplo Sürnam, hopi konekshon pa Sürnam ta solamente via Kòrsou esei ta posibel. Hopi konekshon pa Colombia tambe. Ke men di InselAir òf e konektividat ku nos ke garantisá ei ta sirbi aun mas ayá ku e ABC so. Ke men di importansha tambe di e posishon, e ubikashon di Kòrsou dentro di e nètwèrk ei ta duna un aporte na nos ekonomia hopi grandi. Ke men di ta ta ABC and beyond. Ta bon pa nos tene esei na kuenta. E otro punto ku mi kier a enfatisá ta ku señor Gilles Filiatreau su su ekspertisio ta juist lantamentu di kompania i restrukturá kompanianan. En ta p'esei a busk'é un hende ku ta deal ku sea kompanianan ku tin problema pa handle kuné òf ku tin ku lanta un kompania te esaki ta su ekspertisio ku e ta konosé di dje, bo bisa práktikamente mundialmente. Pa loke ta trata e seanan di Venezuela, negosiashonnan ta sigui pa wak si por saka e seanan for Venezuela òf pa bende e claimnan ei. Parti di e pandrecht, tin gobièrnu tin pandrecht riba e lokual nan ta bini tambe for di Venezuela, por ta ku tin otro kompanianan tambe ku tin pandrecht riba esei. Anto eseinan ei ora ei si nan bin liber nan ta bai pa paga e debe di gobièrnu te asina leu naturalmente ku gobièrnu a traspasá parti di e 33 mion ei. Te ku awor gobièrnu a traspasá den luna di desèmber, esei a ser komuniká kaba. Un montante di tres mion i esei tabata, mi ta suponé, djabièrnè kaba, a wòrdu transmití 5.6 mion florin. E proyekshonnan ta naturalmente ke ta bai ba gradualmente mientras tantu ku e plan di stabilisashon ta drecha e situashon finansiero di InselAir. Anto last but not least mi kier a agrega, mi ta kere Minister Rhuggenaath a trece hopi bon dilanti e importancia, mi kier a di di salba e conectividad, no importa ta cua compania ta garantisando na e momentonan aki, unico cos cu mi kier a garantisa ta si no haci nada bo ta perde Mas ku e 33 miyon ku gobièrnu ta willing pa duna den forma di fiansa na e momentunan aki. Ta dje importante ei e intervenshon di gobièrnu ei ta na e momentunan aki. Un klaridat un ratu, pasobra ku mi a bolbe skucha ku a haña un promé tranche kaba, kaminda ku e direktor a deklará na nos apenas dos dia pasá ku no a haña nada. Esei ta un di e detayenan ku grag lo mi ke haña splikashon riba dje. Mi a sigui mesora ku e di dos pregunta. Tin diferente debenan ku e kompania tin kaba na gobièrnu. Mi ta menshonando akinan por ehèmpel e parti di belastingen ku primanan sosial etsetera. A menshoná un ratu pasá diesun mion pa aña ku e ta supos di paga. Esei tambe mi tin kaba ku pa basta tempu esei no ta tumando lugá. Ya, eseinan tambe ta un debe kaba na gobièrnu. Mirando tur eseinan, dus esei tambe ta un di e dos puntonan ku mi ke haña, ma ki rato mi ta bin bek pa e parti operashonal. Nos ta bolbe rekonfirmá ku InselAir a haña tres mion den e luna di desèmber i awor e kinan un tranche di 5.6 mion. Pues esei tur ora nos ta papia di e máksimo di e krédito di invershon di 33 mion, tin ku tene kuenta ku e montante di tres. i di 5.6 ku ya nan a risibí. Echo ta Echo ta así tambe ku lokual ku a kombiní ta ku e montantenan ku di parti ku gobièrnu ta pone awor disponibel no t'ei pa paga debenan bieu. E tin ku hustamente wòrdu usá pa bo por pone e kompania aki bèk stable, sostenibel, anto pa di tal forma ei por garantisá un kontinuashon. E parti di operashon di e refineria, oh perdon, di e kompania di Kòrsou ta, esei ta bèrdat, ta ku nan tin ku hiba e maneho pa di tal forma sali for di e situashon ku nan tin. Ta p'esei tambe e tim gerensial a wòrdu reforsá, ta p'esei tambe e parti di e Raad van Commissarissen a wòrdu restrukturá, tur esaki ku mira pa por yega Te leu einan. Ta bèrdat tambe ku bo tene e debenan anterior ku esenan tambe na instansianan di gobièrnu ku no a keda dus entregá e partinan ei pa na e momentunan aki nos ta bisa nos ta vris eseinan e ta keda wantá na esei nos ta ban atendé e parti nobo ku ta bai kore un periodo si mi no ta ekiboká awor e kinan tambe nos a bisa pa ta un seis luna ku nos a pone den su totalidat pa nan por rekuperá i despues nos ta sigui ku e hopelijk un operashon normal ku Insel Airport ta bek riba pia, sostenibel ku eventualmente un partner ku nan ta buskando na e momentunan aki. Un momento señor. Sí, riba e parti di e debenan manera minister a trece korektamente dilanti, e fiansa ta bai pa paga Gastunan operashonal koriente ke men di pa bai dilanti i no e debe nan bieu, pero e plan di stabilisashon mester bini e ora ei ku proposishonnan pa despues ku ora e kompania ta stabilisá kon pa atendé ku e debe nan bieu. Ke men mester bini ku proposishonnan òf areglonan kon pa atendé e ora ei ku e debe nan bieu. Bon tardi. Por ampliante ki mas mihó a haña tres mion, despues 5.6 mion. Kiko un tiki mas konkret a hasi ku e sèn òf lo hasi ku e sèn? Sí, no, esun di december paso negociacionnan tabata seca di caba, pero e compania ta tin problema pa cubri henter su gastonan di e luna ey. Ta p'esey gobierno bay di acuerdo pa duna un voorschot riba e fiansa di tres miyon, principalmente pa nan por cubri nan gasto di salarionan. Anto esun di 5.6 ta e gastonan ku ta gewoon e diferensha entre e, básikamente anto, entre e entradanan di InselAir ku ta kubri tur su gastonan, anto lokual sobra. Nos a pone énfasis sí riba gastonan ku ta sumamente importante, por ehemplo, i mi ta kere aki ratu e minister konserní lo bai Enfatisá esei, pasobra e enkargo ku komishon a haña tabata ta tene kuenta safety first, ke men di mantenshon, reparashon, etsetera etsetera, tur e gastunan ei mester ser kubrí. Otro kosnan ku a ser kubrí ta naturalmente salaris, ta tini por ehemplo gastunan internashonal tambe ku tin ku kumpli kuné. Bo tin ku tene kuenta ku Inselair ta un kompania ku su negoshi ta gran parti afó, ke mende e tin ku deal ku tur kaminda ku e su avionnan ta aterisá, e nanan e tin yen gastu tambe, si bo no kumpli ku e gastunan ei simplemente nan no ta laga bo avion baha. Ke mende tin hopi gastu otro ku ta suma tabata sumamente krusial pa por a hasi e operashonnan di Inselair posibel. Anto manera mi a trese dilanti awe ratu ei ta basá riba e plan di stabilisashon, lo bini ku un schedule kon e siguiente pagonan lo bai ta dependé e gastunan operashonal di e kompania. Siguiente pregunta, Mano Cooper. Mi kuminsá na pidi sòri pa e pregunta, pero mi mester hasié pasobra mi tin gana di sa kon serio mi tin ku tuma e gobièrnu aki. Djadumingu mèrdia dos or tres minister. Ami a kere boso ta bisa mi ku e deal no ta bai door anto ku ta ground InselAir, pero mi no ta mira e urgensia. Anto mi ke pa boso kontestá mi paso mi tin gana di sa kiko ta e urgensia di Insel di bosnan awe mi gobièrnu djadumingu mèrdia pa bin bisa mi un kos ku no por warda te mañan 24 ora. Por fabor, kontestá mi pregunta. So, mi ke tuma boso na serio, pero mi no por mi por tuma boso na serio asina aki, sorry. Bon, na MBCC, m'a kuminsá na yama danki pa tur presente ku a bini riba un djadumingu pa nos por duna mas informashon i kaminda ku bosonan ku ta komuniká ku nos komunidat. Ta tin falta di detayesnan mirando ku toch e akuerdo a wòrdu firmá den oranan djanochi, djabièrnè nochi, i apesar ku a saka un komunikado bastante amplio, mi mes a risibí yamadanan di medio di komunikashon kaminda nos a sinti tòg ku ta bon pa nos por duna oportunidat pa na nòmber di pueblo di Kòrsou bosan por hasi preguntanan pa mas detaye. Dikon? Pasobra e tópiko aki ta sumamente serio. Mi ta kere nos ta trese dilanti kiko ta e konsekuenshanan ku si pa un motibu òf otro InselAir stòp di operá, bo tin hendenan ku ta aserká mi mes persona i kisas ministernan por kompartí nan propio eksperenshanan, hendenan ku a kumpra ticket ku ta puntra si nan por konta ainda riba e fakansi ku nan tin planiá. Nos tin tambe, i kisas no a menshoná esei, e direktor. Laga bisa e Executive Chairman, Mister Filetrow, ta na kaminda pa Kòrsou ta yega awe. Ke men di e siman ku ta bini aki e promé pasonan lo wòrdu tumá i pa esei mes nos sa sinti ku ta mihó duna informashon den avanse ku desaroyonan ku lo tuma lugá e siman aki i mas ku tur kos mirando tambe integratorionan ku a bini di komunidat riba e aspekto manera bo mes a trese dilanti, señor Cooper, e aspekto di safety. Nos a haña ta importante pa tòg duna informashon un bes aki. Nos tin e di dos parti kaminda minister Camilla Römer i tambe Civil Aviation lo por duna kontestanan riba e aspektonan di seguridat tambe. Dus pa esei nos a laga bisa nos judgment ta ta ku tabata mihó tòg pa probechá pa mas lihé posibel duna informashon asta promé ku e siman habri. Danki. Mi tin tres pregunta. Na promé lugá, e situashon aktual di e kompania, si bo kue su track record ku el a bula, si bo sa ku e kantidat di sèn ku tin pegá na Venezuela ku ta 90, bisa 100 mion, 95 mion, whatever. Pero mientrastando su parti pa kubri su gastunan di e otro rutanan e tabata stabil, te pa beland den e situashon ku ta awor, ku ta un di dos. Teniendo kuenta ku aspekto maintenance, ku seguridat, bo tin un kantidat di vuelo ta retrasá, avion ku ta bai bin bèk, gastunan ku ta bin den kanselashon. Kon e situashon ei ta afektando, òf e ta afektando mas tantu, ku awor ku tranche i yudansa ku gobièrnu ke duna lo yuda en bèrdat? I por último, nan a bisa ku ta bin ya kaba kambio di operashon. Pero mientrastantu ta bisa ku no tin ku bai traha riba un, nan dos ta kana banda di otro, e CFO òf e meneer nobo ku bin, ki influensia e tin den e proseso ei? Esei ta mi preguntanan, danki. Tres pregunta, minister Rhuggenaath. Sí, mi ta kere mi lo kontestá breve i kisas i tiempo duna mas informashon komo ku e komishon a profundisá riba esaki. Pa loke ta e bo bisa e track record i sigur e desaroyonan di último 2 añanan mas o ménos, mi ta kere e kliente mes a sinti e efektonan di esaki. Awor, klaro, analisá e laga bisa e desaroyonan aki i desishonnan di maneho i hunta di komisario tin su valides, pero awor ku nos enfoke ta analisando e situashon aktual, komo ta saka e kompania for di esaki mas lihé posibel, ku ta e kontenido ku bai tin den e plan di stabilisashon. Ku e kompania tabata instabil, mi ta kere esei tabata obvio mirando ku nan no por deliver. riba nan promesa, na mi mei asina ei, si bo kue e on time performance di 40% kompará ku un industry standard di 80% bai ariba, simplemente esaki no ta aseptabel. Mas bien e ekiponan ku pa motibunan ku e kompania mes a skohe pa tene nan on the ground i último siman aki, lo bai mas den detaye riba e parti ei, ku a skohe pa tene pa parti di outoridat algun avion on the ground. Esaki a pone e stress ku e kompania ta tin kaba pa kumpli ku e route planning ku nan ta tin, a pone mas stress riba esei ku danki Dios ku manera gerensha mes a anunsiá nan a bin ku un plan pa downscale e operashonnan kaminda ta tin redukshon di personal i tambe ku nan lo a baha e rutanan. Esei sigur ta den liña di e rekomendashonnan ku e komishon a hasi na gobièrnu. E parti di seguridat nos lo bai toka ampliamente un bes aki i mi ta kere e último pregunta tambe pa e kambionan ku ta bini i e influensha di e executive chairman mi ta pidi señor Eis amplia riba e parti aki. Sí. Danki. Mi kier agrega na e introduccion di Minister Laborato ey cu Corabon ta InselAir a acerca Gobierno splica cu su situacion ta laga di desea. Gobierno a analisa e situacion ripara cu en berdad InselAir ta tin mester di e yudansa ey. Gobierno a duna e yudansa ey bou di cierto condicionnan. Anto entre otro los for di e zekerheden e siguridadnan ku gobièrnu a eksigí pa su fiansa, esei ta meskos ku kalke hende ku ta fia otro sèn ta pidi hipoteek, ta pidi pandrecht, etsetera, etsetera. Gobièrnu a pidi su siguridatnan. Gobièrnu a pidi garantia tambe naturalmente ku di un operashon optimal dje kompania, eksigiendo enanan un, en todo kaso, un refuerso di e management. Entre otro a pone na kabes di e kompania señor Gilles Filiatrault, un hende ku basto mas ku 40 aña di eksperensha riba tereno di aviashon. Su trabou juist ta pa atendé ku ora un kompania ta den problema. Su outoridat ta ku ta e ta enkabesá e tim di maneho. Naturalmente e tin ku e tin ku funshoná meskos ku kalke miembro di e tim di maneho ei, e mester ta un team player etcetera etcetera, pero manera señor Regenat a trese den kuminsamentu e tini al fin di dia e e poder desisivo pa bisa ta den ke direkshon kompania tin ku bai. E lo ta e kara tambe di e kompania, e ta representá e kompania. Nos ta bai ripará tantu pa loke ta trata e tim di maneho pero tambe pa loke ta trata e hunta di komisario. Nos tin, bo por bisa ta e dos órganonan prinsipal, bo eigentlik tres órgano, bo tini tambe reunion di akshonista kaminda gobièrnu via di su vruchtgebruik tin 51% di voto di e kompania. Tambe bo ta ripará riba tur tres nivel. Tin un cambio basta fundamental, te mento tres nivel di maneho di e compania, tin un cambio basta fundamental pa garantisa e curso nobo cu gobierno ta kere e compania tin cu bay den. Ganando. Bosnan a kumsa mira lus na e final di tunnel kon e negosiashonnan ta pa ku e sènan ku tin ku bini? No, e punto ta nos no a stroba e negosiashonnan. Ke men di na momento ku a bai papia ku InselAir, nan tin nan kontaktonan na Venezuela, nan tin nan hendenan pa lobby. Pa wak kon pa los esei, esei ta unu. I dos tambe nan ta wak strukturanan kon por laga nos bisa bende e claim ku tin riba Venezuela. Dus esei mi ke mende ku nan ta andando. Nos no stroba nan, nos no para nan. Tur e kombersashonnan ku nan ta andando ei pa saka eseinan for di Venezuela ta sigui, pero gobièrnu su posishon ta. No tin indikashon ku e sènei lo bini pronto, ta p'esei bo mester aktua awe pa evitá tur e kosnan ku ta sosediendo na e momentonan aki pa loke ta trata InselAir. gaat, er gaat 33 miljoen gulden belastinggeld als staatssteun naar deze maatschappij. Kunt u specifiek zeggen wat voor voorwaarden er zijn gesteld aan de maatschappij? Welke eisen u hebt gesteld? En wat voor zekerheid geeft het dat de maatschappij daadwerkelijk gaat redden? Ja, ja zo, de, zoals in het begin na Papiamento toch? Sí, liever Zoals in het begin al is uitgelegd, tegenover de lening staan een aantal zekerheden. Om te beginnen pandrecht op 51% van de aandelen. En pandrecht op de vordering op Venezuela. Daarnaast zijn er een aantal afspraken gemaakt. Het recht van de overheid om commissarissen te benoemen, die zijn zo net benoemd. En ook om directieleden te benoemen die vooraan staan in de maatschappij. Dus daar zijn min of meer de zekerheden. En uiteindelijk moet er een businessplan komen die op zoek moet gaan naar een strategische partner, waardoor de overheid zich weer terug kan trekken. De huidige aandeelhouders kunnen zich te allen tijden zeg maar, uitkopen. In de zin van als ze het geld op een of andere manier bij elkaar kunnen krijgen om die 33 miljoen af te lossen. Maar ook om te garanderen dat InselAir weer op niveau is. Dan trekt de overheid zich ook uit terug. Het gaat er uiteindelijk om te bewerkstelligen zoals vanaf het begin door de minister is gesteld, om de luchtverbindingen kwalitatief, zowel qua kwaliteit als qua kwantiteit, te blijven garanderen. En als daar voldoende bewijs van is, weet dat, garanties over is, dan kan de overheid zich terugtrekken. Ik heb ook gehoord dat er gesneden gaat worden in bestemmingen, gesneden gaat worden in personeel. Gaat er ook gesneden worden in salarissen en dan met name salarissen van directie? Want ik heb begrepen dat die exorbitant hoge salarissen hebben. Nee, daarom is er een team ingesteld. Het is een verantwoordelijkheid verder van InselAir om met een stabilisatieplan te komen en een businessplan te komen. Dus daar hoeven wij niet, op dit moment niet op vooruit te lopen. Het gaat erom dat er een plan is om InselAir uit de problemen te helpen. En dat kan inhouden, inderdaad, zoals de minister naar voren heeft gebracht, een downsizing van de maatschappij. Vindt u niet dat een overheid die staatssteun geeft aan een bedrijf, dat die directieleden in ieder geval niet meer zouden mogen verdienen dan de minister-president? Nou, mag ik een persoonlijke mening geven? Ik denk dat je moet kijken naar de markt. Het is geen echt overheidsbedrijf en nogmaals, de regering is niet van plan om van InselAir een overheidsbedrijf te maken en om met dergelijke regelingen te komen, een soort Balkenende norm. Het gaat er juist om in deze even de maatschappij helpen met een lening, niet met kapitaalinjectie, met een lening om zich weer terug te trekken. En voor de rest moet de onzichtbare hand van de markt, ja, zijn rol blijven spelen. Het gaat erom dat je een directeur krijgt die kwalitatief goed is en die betaald wordt naar wat normaal is in de markt. Maar ik denk wat we erbij kunnen zeggen is dat we kunnen verwachten dat we naar alle aspecten, of wij, directie en ook de Raad van Commissarissen van InselAir, in het kader van het stabilisatieplan, zullen kijken naar alle operationele aspecten en ook de kostenaspecten wat te maken heeft om tot winstgevende operations te komen of minimaal break-even op zeer korte termijn. En daarom heb ik gezegd, stop the bleeding. Dat is een eerste stap in any, laat zeggen, turnaround situation. En vandaar dat we ook hebben gekozen, laat zeggen, onze, voor een benoeming van een CFO, zodat we een diepgaande financiële inzicht hebben op de financiën, het economisch model enzovoort van de maatschappij. Maar ook op niveau van Raad van Commissarissen, Dr. Jardim als president-commissaris en Anton Kostersen, om het maar twee te noemen, die zullen zeker diep gaan in alle aspecten wat te maken heeft met de businessplan, de budgetten, de, laat zeggen, de economische winstgevend model van de operations van de airline. En in dat kader zullen ze naar al die aspecten, inclusief enkele die u heeft genoemd, laat zeggen, onder de loep zetten. Dat is in ieder geval onze verwachting. Bon tardi, mi sa ku por kontestá. Kiko tin di berdat ku tin un kompania interesá pa kumpra mesora, pero toch ta opta pa bai wak den internashonal ku tin mas kompania interesá? Bon, mi no sa for di unda esaki ta sali, lokual nos a bisa ta ku InselAir ya tabata papia ku algun interesado, eseinan ta trayektonan ku ta kontinuá. Tin mas kompanianan, mi por bisa un di nan ku mi mes a papia kuné ku ta interesá ku lo wòrdu referí, kualke otro tambe lo wòrdu referí pa aserká anto en todo kaso InselAir pa papia mas lihe posibel, pasobra un bia mas pa nos si tin un solushon no di papia mañan ku ta garantisá stabilisashon i pa tin un InselAir sólido pa futuro, naturalmente ta kosnan ku mester konsiderá seriamente. Ke men di en todo kaso ku e akuerdo aki, ku e aporte ku gobièrnu ta duna no ta stroba ningun laga bisa kompania di aviashon pa hiba òf otro partnernan potenshal pa hiba kombersashon ku InselAir. Es mas, nos lo enkurashá esei i di nos parti naturalmente, manera nos a bisa, nos ta mira i mirando tambe desaroyonan di último luna, e aporte finansiero ta importante, pero tambe e laga bisa e kalidat di eksperensha i ekspertisio ku tin den hunta di komisario i gerensha ku awoki ta fortalesé ta importante tambe pa garantisá ehekushon di e plan di stabilisashon i posibel Kombersashonnan ku lo sigui den e kuadro di ehekushon di e businessplan pa yega na un partner stratégiko. Keme un bia mas, no tin nada ku ta stroba i sigur gobièrnu mirando ku nos meta al final ta pa exit, manera ta yam'é, ora bo inbertí òf duna aporte finansiero na un un distressed company, huntu ku esei tin un exit strategy mará kuné i manera señor Eis a splika, osea esaki ta bin ku un kapital inyeksie di un partner nobo òf ku e akshonistanan aktual mes haña otro solushon ku ta pone ku e aporte di gobièrnu no ta nesesario. I mas lié esei sosodé pa nos i pa pueblo di Kòrsou, mas mihó. Si mi por agregá seka, mi sa ta na kua invershonista ta wòrdu referí na dje. Yandi promé ku a drenta kòmbersashonnan mes ku InselAir, InselAir tabata papiando ku diferente potensial partner stratégiko. Kemende esei nan por a sera un deal anytime ki ora ku nan ke i bende over. No ta tin ningun momento so ku gobièrnu a stroba ningun negosiashon ku InselAir lo por tabata tin ku e potensial partner stratégiko ei. Djabièrnè a firma, a tin pone den e kontrakt ku te ainda, manera minister Sergio Dilanti, nan por sigui negoshá ku e potensial partner stratégiko ei i presentá e bòt. Anto si ta un bòt ku ta hasi InselAir mas mihó i ta invertí den InselAir etcetera etcetera, basá riba e kontrakt gobièrnu atrobe ta pull out. Gobièrnu no t'ei pa stroba ningun invershon den e kompania, todo lo kontrali. E ke juist enkurashá esei. Sí, meneer. Minister Rugna. Eh, zou u antwoord kunnen geven op de vraag die u daar straks zelf stelde? Namelijk, kan eh, de consument rustig een ticket kopen en ervan uitgaan dat hij op zijn eh, bestemming komt in de toekomst? En ook veilig? Dat gaat over safety, daar gaan we zo meteen. No, no, maar dat gaat, ik denk dat Inselair, daarom heb ik aangegeven dat Inselair gedurende deze week ook naar buiten toe zal treden, de managementteam, om, ja, vanuit hun operations die geruststellingen te geven. Wat wij zien als overheid en gezien onze besluit om toch 5,6 miljoen over te maken afgelopen vrijdag, is juist om te garanderen, om de operational financial losses en andere bestedingen die ze urgent moesten doen om de diensten te leveren, om dat dan te garanderen. Dat was de context waarbinnen we dit financiële ondersteuning moeten zien. Dus onze intentie en doelstelling is dat op zeer korte termijn de consument kan vertrouwen op een, dat zeggen, op een kwaliteit dienstverlening vanuit dus in de Inselair. Met name, zoals ik heb genoemd, de on-time performance, maar ook, laat zeggen, betrouwbaarheid van de vluchten die ze boeken. En vandaar dat ook de commissie heeft aanbevolen dat deze routes ook verminderd worden, zodat met de huidige capaciteit dat deze dus verzorgd kunnen worden door Inselair. Maar ik denk dat uw vraag specifiek, zou ik zeggen dat Inselair dat, een betere positie is om te beantwoorden. Si, laga mi bisa ku mi ta, oh, mi ta deseá pa e akshon di boso skapa Inselair, ojalá e logra. Pero mi ta tende nòmber di tres top gun, Caspersen, Jardim, IJs, tur di nan top gun den finansa. Mi no tin ningun nòmber di un hende ku ta spesialisá den aviashon. Ma tende señor Heerenveen splika, si bo no ta komprondé aviashon, bo no por run un kompania di aviashon. Ken ta bai ta responsabel si e 33 mion ei evaporá, anto Inselair bai fayit? Accountability. Kiko bo por bisa mi esei? Bom, na mi kuminsá ku pa mi parti, segun nos a splika ampliamente ku na promé lugá, ei mes mi ta di akuerdo ku señor Heerenveen, na promé lugá. Ke men di ku bo no tin konosementu di aviashon, i mi ta papiando no luchtvaart, pero airline, na mi pareser, ta difísil pa manehá un kompania asina aki. Pasobra nos ta papiando di un kompania den un ambiente di konkurensia òf kompetensia ku ta hopi fuerte, margen hopi minimal, kaminda operashon, e parti operashonal, ekiponan, avionnan, etc., mantenshon, tur esei ta hopi bo bisa meskla, intertwined den e parti komersial, tot op de dollars toe, ke men di esei mi por bisa mi ta kompleto di akuerdo ku señor Heerenveen. I p'esei mes, nos di parti di gobièrnu i e komishon a negoshá a enfatisá ku nos ta ke un eksperto di airlines pa enkabesá i tuma liderato di team di maneho i ku el a haya hasta un doorslaggevende stem kaminda einan kaminda ta nesesario e por fiha e kurso i sòru pa ehekushon di plan di stabilisashon i tambe riba nivel di hunta di komisario a apuntá señor Lars de Brabander, ku tambe ta hende ku amplio konosementu di airlines, ku entre otro tabata regional country manager pa KLM. Ke men di, pero manera nos a bin ta papia, nos ta mira, ah, Martinair. I manera nos ta tambe, ok, Martinair i KLM. I manera nos ta mira hopi issues nan ku ta presentá, klaro ku e konsumidó, e kliente ta eksperensiá esaki ku vuelo nan ta kanselá, on time performance, etc. Pero al final ta un operational model ku tin hopi di haber ku finansa i kon ta plania bo ruta nan, kon ta plania bo mantenshon, kon ta sòru pa kada vuelo na moda di papia su bottom line ta positivo. I p'esei mes, e parti ekonómiko i finansiero, al menos riba nivel di hunta di komisario, nos a pone énfasis riba esaki. Pero pa kontestá e parti di konosementu di airline spesífikamente tin na tur dos nivel. Ken ta accountable? Klaro, nos tin bisa komo minister, komo gobièrnu nos ta hasi todo lo posibel pa hiba esaki na un éksito. Tur e personanan ku ta nombrá den e huntanan di komisario i management al final pa lokual ta e e maatschappij, e bedrijf, nan ta accountable pa ku e funshon ku nan tin den e totalidat. Pero naturalmente e parti di finansa manera kolega minister a bisa nos tin ainda nos lei, nos reglamentonan pa financieel beheer pa kumpli kuné. Dus riba e nivel ei gobièrnu ta keda accountable. Ku e ta un sure win, mi ta kere bo tambe mirando bo preguntanan nos sa ku no tin 100% garantia ku esaki lo tin éksito, lokual ami sí personalmente di konvikshon mi por bisa ku a hasi todo lo posibel den e fase aki pa tuma e desishonnan i e pasonan ku ta sòru pa un kambio di direkshon, sòru pa tin eksperensha, sòru pa tin e medionan a korto plaso pa kubri e gapsnan operashonal pa bo tin algu pa reskatá i awor aki nos ta spera e stabilisatieplan ku mester keda kla pa fin di luna, pasobra esei tambe gobièrnu tin ku duna aprobashon na dje. Ke men di nan ta accountable tambe na gobièrnu pa e stabilisatieplan aki keda kla i wòrdu ehekutá. Agrega algu riba accountability? No, mi ta kere di mi banda tambe djis agregá riba e parti ku señor Cooper a trese dilanti einan. Ta p'esei mes hustamente un di e kondishonnan sigur di parti di Minister di Finansa ta ta, nos ta papia di ekspertonan finansiero, pero hustamente pasobra e kompania ta den problema finansiero. Tin problemanan tékniko, pero bo ta tin problema di finansa, anto einan ta e kaminda tambe ku di parti di Departamento di Finansa nos a eksigí ku mester a bini un CFO einan, un eksperto di nombrá, apuntá dor di parti di gobièrnu pa bai wak hopi krítiko es e parti ei pa evitá ku nos lo por yega den un kaminda ku e parti ku nos ta bisa ku gobièrnu ta pone disponibel lo no bini bèk pa gobièrnu. Nos ta spera ku por pone ku e lo e empresa aki ta bira estable atrobe bai kana i ojalá un bia mas tambe pa mas lihe posibel ora yega enan ku nan pone un parta pa di tal forma òf wende ku loke yega kumpra e kompania gobièrnu ta pull out pero awor akinan Minister kolega Rhuggenaath a trese kaba dilanti ta tin ku tuma un eskoho i esaki ta e eskoho ku gobièrnu a tuma. Danki Minister Gijsbertha. Ku esaki mi kier a bai over riba e di dos parti di e konferensia di prensa. Mi ke yama danki na.